Le message clignotait sur l'écran comme un coup de poignard dans l'ombre de minuit. Je t'aime encore, Lucien, mais c'est Clément que je désire vraiment. Divorce-moi, pour que nous puissions enfin être ensemble, lui et moi. Mon cœur s'emballa, un vide abyssal s'ouvrant sous mes pieds, tandis que les murs de notre appartement parisien, imprégnés de nos rires passés, semblaient se refermer comme un étau. J'ai fermé la session en silence, les doigts tremblants sur la touche d'échappement, laissant l'écran noir avaler ce secret qui dévorait mon âme. Tristan, mon mari, réclamant mon frère comme un trophée volé à la chair de ma chair. Paris s'éveillait sous une pluie fine ce matin-là, comme si la ville elle-même pleurait pour moi. J'étais Lucien Moreau, 32 ans, architecte dans un cabinet du Marais, un homme qui avait toujours cru aux lignes droites des plans bien tracés, aux fondations solides des amours construits pierre par pierre. Tristan et moi nous étions rencontrés il y a 7 ans, lors d'une exposition au Louvre, au milieu des nus antiques qui semblaient nous narguer de leur éternelle passion. Il était galeriste, avec ses yeux verts comme les vignes de Bordeaux et un sourire qui pouvait désarmer un cyclone. Clément, mon frère aîné, était le fantôme bienveillant de mon enfance, avocat à Lyon, marié à une femme qu'il aimait en silence, père d'une petite fille nommée Élise. Nous étions inséparables jadis, unis par la perte prématurée de nos parents dans un accident de voiture sur l'autoroute du Soleil. Clément m'avait élevé, protégé, comme un rempart contre le monde. Et maintenant, Tristan osait franchir cette ligne sacrée? Je descendis les escaliers de notre immeuble haussmannien rue des Francs-Bourgeois, le col de mon manteau relevé contre la bruine automnale. Les pavés luisants miroitaient sous les réverbères, et je marchais sans but vers la Seine, où les péniches glissaient comme des souvenirs flous. Mon téléphone vibrait dans ma poche. Un message de Tristan. Où es-tu? On doit parler. Parler? De quoi? De la façon dont il avait trahi non seulement notre lit, mais le sang qui coulait dans mes veines? J'éteignis l'appareil, préférant la morsure du froid à la chaleur empoisonnée de ses mots. Les heures s'étirèrent en un tourbillon de souvenirs. Notre mariage, 2 ans plus tôt, dans une petite chapelle du 6e arrondissement, avec Clément comme témoin, son toast émouvant sur « l'amour qui unit les âmes au-delà des corps ». Avions-nous ri, ce soir-là, autour d'un dîner au Procope, ignorant que les ombres de la jalousie rampaient déjà? Clément avait toujours été là, discret, admiratif de Tristan en trop, peut-être. Lors de sa dernière visite à Paris, 3 mois auparavant, j'avais surpris leur regard complice pendant un verre de vin au comptoir de notre cuisine. « Il est chanceux, ton frère », avait murmuré Tristan ce soir-là, en m'embrassant dans le cou. Chanceux? Ou envieux? Je m'assis sur un banc du quai des Orfèvres, face à Notre-Dame encore en échafaudage, symbole d'une renaissance inachevée. Les touristes passaient, indifférents, leurs selfies capturant une ville qui, pour moi, s'effritait. Mon esprit revint à l'enfance, à ces étés provençaux où Clément et moi courions pieds nus dans les champs de lavande, jurant fidélité éternelle. Toujours ensemble, petit frère, disait-il, sa main dans la mienne. Et Tristan? Il avait apporté la couleur à ma vie grise, m'avait sorti de la solitude post-universitaire, m'avait fait découvrir les nuits folles de Pigalle et les matins tendres sous les toits de zinc. Notre amour était un roman à l'eau de rose hollywoodien transplanté à Paris, passion fulgurante, disputes orageuses, réconciliation sous la pluie. Mais Hollywood avait ses twists sombres, et le mien s'appelait Clément. Le soir tomba, drapant la ville d'un voile indigo. Je rentrai enfin, les clés tintant comme un glas dans le silence de l'appartement. Tristan était là, assis dans le salon, une bouteille de Bordeaux entamée devant lui, ses cheveux châtains en désordre. Lucien. Sa voix était un murmure brisé, ses yeux rougis par des larmes qu'il ne versait jamais. Je m'arrêtai dans l'encadrement de la porte, le cœur battant la chamade. Explique-moi, Tristan. Explique-moi pourquoi tu veux mon frère. Il se leva d'un bond, trébuchant presque sur le tapis persan que nous avions choisi ensemble à Marrakech. Ce n'est pas ce que tu crois. C'est arrivé comme ça. Clément et moi, on s'est revus à Lyon, pour affaire. Un dîner, un verre de trop, et... Sa voix se brisa, et il tendit la main vers moi. Je reculai, comme brûlé. Un verre de trop? Et maintenant, tu me demandes de divorcer? Pour lui? Mon sang, Tristan. La nuit s'étira en une confession haletante. Tristan raconta les rendez-vous secrets, les nuits volées dans des hôtels anonymes de la capitale, la passion qui avait consumé leur culpabilité. Clément, ce roc inébranlable, s'était effondré sous le poids de son mariage factice, avouant à Tristan ses doutes sur son orientation, ses années de mensonges. Il t'aime comme un frère, Lucien, mais moi.
Moi, c'est plus. C'est viscéral. Viscéral. Le mot me transperça. J'imaginais Clément, avec son sourire timide et ses costumes impeccables, se levant dans les bras de l'homme que j'aimais. La trahison n'était pas seulement charnelle, elle était fratricide. À l'aube, épuisé, je quittai l'appartement, laissant Tristan effondré sur le canapé. Direction la gare de Lyon, billet en poche pour le TGV vers le sud. Clément devait savoir. Pas pour l'affronter, mais pour comprendre comment notre lien, forgé dans le deuil, avait-il pu se corrompre ainsi? Le train filait à travers la campagne bourbonnaise, et je composai un message, j'arrive. On parle. Sa réponse fut immédiate, tout va bien? Non, rien n'allait. Tout s'effondrait. Lyon m'accueillit sous un ciel plombé, la Saône coulant comme un serpent indolent. Clément m'attendait à la sortie de la gare, son étreinte chaleureuse contrastant avec le froid qui m'habitait. Petit frère. Qu'est-ce qui t'amène si tôt? Élise va être ravie. Sa femme, Sophie, nous embrassa distraitement, pressée par ses cours à l'université. Nous marchâmes vers son appartement du Vieux-Lyon, les ruelles pavées résonnant de nos pas. Je sentais son regard sur moi, interrogateur. Tristan, demanda-t-il enfin, comme si le nom invoquait un sort. Je m'arrêtai net, sous l'ombre d'une cathédrale gothique. Il veut divorcer. Pour toi. Le silence qui suivit fut plus éloquent que n'importe quel cri. Clément pâlit, ses yeux s'agrandissant comme des puits de regret. Lucien. Nous entrâmes dans un café discret, le tabac du palais, où l'odeur de croissant chaud se mêlait à celle du tabac froid. Assis face à face, une tasse de café fumante entre nous, Clément déballa son âme. Ça a commencé innocemment. Une exposition à Lyon, Tristan y était pour affaire. On a dîné, parlé de toi, de nous. Et puis. Cette connexion. Je ne me suis jamais senti aussi vivant, Lucien. Avec Sophie, c'est stable, mais avec lui. C'est du feu. Du feu qui consumait tout. Je l'écoutais, les ongles enfoncés dans mes paumes, luttant contre la vague de colère qui montait. Et moi? Je suis quoi, Clément? Le pion dans votre jeu? Le frère qui a tout sacrifié pour toi après maman et papa. Les larmes coulèrent enfin, salées comme la mer que nous n'avions jamais vue ensemble. Il posa sa main sur la mienne, ce geste si familier qui, soudain, me révulsa. Je t'aime, Lucien. Plus que tout. Mais ça. C'est différent. C'est une partie de moi que j'ai niée pendant des années. Différent? L'amour fraternel contre l'amour charnel, des catégories qui se chevauchaient maintenant dans un chaos indissoluble. Nous rentrâmes chez lui en silence, Élise nous sautant au cou avec son innocence criante. Oncle Lucien. Raconte-moi Paris. Je souris à travers mes larmes, la serrant contre moi comme un bouclier. Cette nuit-là, je dormis dans la chambre d'amis, hanté par des rêves où Tristan et Clément dansaient une valse macabre sous les lumières de Montmartre, m'abandonnant au bord de l'abîme. Le lendemain, une dispute éclata, inévitable comme une tempête sur la Méditerranée. Sophie était partie pour la journée, laissant Élise à l'école. Clément et moi nous affrontâmes dans le salon, surplombant les toits ocres de la ville. « Tu vas le quitter ?» demandai-je, la voix rauque. Il secoua la tête, les poings serrés. « Je ne sais pas. Sophie mérite mieux que mes mensonges. Et toi? Tu mérites la vérité. » La vérité, que Tristan m'avait avoué son amour pour Clément lors d'une nuit d'ivresse, que leur liaison durait depuis 6 mois, que chaque baiser volé était une lame dans mon dos. Je hurlai, les murs tremblants sous ma rage. « Tu es mon frère. Comment as-tu pu ?» Il pleura, s'effondrant à genoux. « Parce que je suis humain, Lucien. Faible, perdu. Pardonne-moi. » Pardonne? Le mot flottait comme une bouée dans la tempête. Nous passâmes l'après-midi à fouiller les souvenirs, les photos jaunies de notre enfance, les lettres de nos parents, les promesses brisées. Clément confessa son combat intérieur, sa découverte tardive de son homosexualité, étouffée par le poids des conventions familiales. J'ai voulu te protéger, petit frère. De tout, y compris de moi. Et Tristan? Il appelait sans relâche, ses messages un torrent de supplications, reviens. On peut arranger ça. C'est une erreur. Une erreur? Ou le destin qui se révélait, cruel et impitoyable? Je décidai de rentrer à Paris seul,
le cœur en lambeaux. Le TGV me berça dans son rythme hypnotique, et je repensais à nos vies entrelacées, Tristan, l'artiste passionné, Clément, le pilier stoïque, moi, le lien fragile entre eux. Était-ce la fin, ou le début d'une reconstruction? À la gare, Tristan m'attendait sous la pluie, un bouquet de roses trempées à la main. Lucien, s'il te plaît. Je le regardais, vraiment, pour la première fois depuis des jours, ses traits tirés, son amour encore visible sous la culpabilité. Non, Tristan. Pas comme ça. Je passais à côté de lui, les roses tombant au sol comme des pétales de deuil. Les jours suivants furent un brouillard de routine forcée. Au bureau, je dessinais des plans pour un musée imaginaire, des espaces vides attendant d'être remplis. Les amis et nos amis communs sentaient la fissure, posaient des questions voilées lors de dîners au pied de cochon. Tout va bien entre vous? Je souriais, mentant par habitude. Mais intérieurement, la tempête rageait. Clément m'écrivait tous les soirs, des lettres manuscrites scannées, pleines de regrets et d'amour fraternel. Je vais en parler à Sophie. Tout arrêter avec Tristan. Pour nous. Pour nous. Ces mots étaient un baume, mais insuffisants. Un soir, alors que la neige précoce saupoudrait les toits de Paris, Tristan rentra ivre, les yeux fous. Il m'a dit non, Lucien. Clément refuse. Il choisit sa famille. Sa famille la mienne, la nôtre. Il s'effondra contre moi, sanglotant. Je t'aime toujours. C'était une folie. Je le tins, hésitant, sentant son corps familier contre le mien. L'amour ne s'éteint pas d'un claquement de doigts, il couve, même dans les cendres. Nous fîmes l'amour cette nuit-là, un mélange de désespoir et de tendresse, comme si nos corps pouvaient rapiécer ce que les cœurs avaient déchiré. Mais au matin, la réalité revint, un appel de Clément. Viens à Lyon. On doit se voir tous les trois. Tous les trois. Le triangle infernal. Le voyage fut un calvaire. Tristan, silencieux à mes côtés, fixait la vitre d'un air hanté. À Lyon, Clément nous accueillit dans un restaurant isolé sur les quais de la Saône, les lumières de la ville dansant sur l'eau noire. Sophie n'était pas là, elle sait tout, murmura-t-il. Nous commandâmes du vin, des plats que personne ne toucha. Les mots coulèrent alors, âpres comme l'absinthe. Tristan avoua sa faiblesse, Clément sa confusion, moi ma douleur. Vous m'avez volé quelque chose d'irremplaçable, dis-je, la voix brisée. Pas seulement un mari, mais un frère. Les larmes fusèrent, et dans ce chaos, une vérité émergea, l'amour, sous toutes ses formes, est un feu qui brûle sans distinction. La nuit s'acheva par une promesse fragile, Tristan et Clément jurèrent de rompre, de chercher une thérapie, de reconstruire. Moi? Je rentrais à Paris avec Tristan, mais un mur invisible s'était dressé. Les semaines passèrent en une danse maladroite, dîner tendu, nuit solitaire dans le lit conjugal, appel à Clément pour des nouvelles d'Élise. Noël approchait, et la ville s'illuminait de guirlandes, moqueuse de ma solitude intérieure. Un soir, seul dans l'appartement, je fouillai les tiroirs et trouvai une lettre de Tristan à Clément, « Tu es mon âme sœur, même si le destin nous sépare. » Mon âme sœur? Le poignard reprit sa place. Le point de rupture vint lors d'une fête au Louvre, ironie du sort. La même salle où nous nous étions rencontrés. Tristan, trop proche de Clément invité pour « affaire », murmura quelque chose à son oreille, un rire complice échappant à leurs lèvres. Je vis rouge, m'avançant comme un spectre. « Assez », criai-je, attirant les regards. « Choisissez. Où je pars. » Le silence de la foule fut assourdissant. Tristan balbutia, Clément pâlit. Lucien, attends. Mais j'attendis pas. Je sortis dans la nuit parisienne, le froid mordant mes joues mouillées. Errant le long de la Seine, je repensais à tout, les rires, les trahisons, les amours croisés. Était-ce la fin? Ou une renaissance? Mon téléphone sonna au Clément. Viens chez moi. Seul. J'hésitai, puis obéis. Le TGV de nuit me déposa à Lyon aux petites heures, et Clément m'attendait sur le quai, une couverture sur les épaules. Sophie est partie. Pour de bon. Élise est avec elle. Partie? Le monde de mon frère s'effondrait, miroir du mien. Nous marchâmes jusqu'à la basilique de Fourvière, dominant la ville endormie. Là, sous les étoiles, il s'ouvrit comme jamais. J'ai tout gâché. Pour un désir éphémère. Toi, tu es ma vraie famille.
Nous pleurâmes ensemble, enlacés comme dans notre enfance, le vent emportant nos regrets. Tristan appela, suppliant, mais je raccrochai. Le divorce fut prononcé dans la discrétion d'un greffe du 8e arrondissement, papier signé d'une main ferme. Tristan partit pour Bordeaux, cherchant à reconstruire sa galerie, sa vie. Clément, lui, entama une thérapie, promettant de se redécouvrir sans blesser. Et moi? Je restai à Paris, redésignant non seulement des bâtiments, mais mon cœur. Les mois s'écoulèrent, printaniers et doux. Un appel de Clément vient pour l'anniversaire d'Élise. Elle te réclame. J'y allai, et là, au milieu des ballons et des rires, je revis Tristan invité par Sophie, dans un geste de paix fragile. Nos regards se croisèrent, chargés d'un passé non effacé. Lucien, murmura-t-il. Pas maintenant, répondis-je, mais avec douceur. L'amour, après tout, est humain, imparfait, résilie. Ce soir-là, sur le balcon de Clément, surplombant les lumières de Lyon, nous trinquâmes frères, ex-amants, survivants. À la famille, dit Clément, sa main dans la mienne. À la famille, pensai-je, sentant enfin la paix renaître. Paris m'attendait, avec ses promesses nouvelles, un collègue au bureau, aux yeux bleus comme la mer, qui souriait un peu trop lors des pauses café. La vie, cruelle dans ses twists, offrait toujours une suite. Et moi, Lucien Moreau, j'apprenais à tourner la page, non en silence, mais en chantant. Les jours suivant le divorce furent un exil intérieur, un pèlerinage solitaire à travers les veines de Paris. Je quittai notre appartement rue des Francs-Bourgeois pour un studio modeste près du canal Saint-Martin, où les péniches brinquebalaient comme des berceuses oubliées. Les murs nus me confrontaient à mon vide, mais aussi à une liberté âpre, celle d'un homme qui respire enfin sans le poids d'un mensonge partagé. Tristan avait emporté les tableaux abstraits qu'il aimait tant, laissant derrière lui des espaces blancs comme des plaies à cicatriser. Clément, de son côté, naviguait dans les eaux troubles de sa séparation. Sophie avait demandé le divorce, Élise alternant entre deux foyers avec la résilience des enfants, ce petit soldat de 4 ans aux boucles blondes. Elle dessine des familles recomposées, me confia-t-il au téléphone, sa voix craquelait comme du vieux vinyle. Je repris le travail avec une ferveur presque maniaque, immergé dans le projet d'un centre communautaire LGBTQ+, dans le 11e arrondissement. Ironie du destin, un espace dédié à l'acceptation que j'avais moi-même fui dans ma propre histoire. Mon patron, un quinquagénaire excentrique nommé Henri, remarqua mon changement. « Lucien, tu as l'air d'un homme qui a vu le diable et en est revenu, » dit-il un matin, autour d'un café serré au comptoir de la brasserie voisine. Je ris, un rire amer, et lui confiai l'essentiel, la trahison, le triangle fratricide. Henri, avec sa moustache gauloise et son passé de militant aux marches des fiertés, posa une main paternelle sur mon épaule. L'amour gai, c'est comme la tour Eiffel, magnifique, mais sujet aux tempêtes. Tu survivras, fiston. Et tu aimeras mieux après. Mieux? L'idée me hantait lors de mes promenades vespérales le long du canal, où les couples enlacés me rappelaient ce que j'avais perdu. Un soir, assis sur un banc près du bassin de la Villette, je vis un homme s'approcher, grand, échevelé, un carnet de croquis à la main. « Excusez-moi, vous posez bien pour un dessin ?» demanda-t-il avec un accent québécois chantant. Je haussai les épaules, et il s'assit, griffonnant avec une intensité qui me troubla. Il s'appelait Mathieu, artiste en résidence pour 6 mois, fuyant les hivers de Montréal pour les printemps parisiens. Nos conversations coulèrent comme le canal lui-même, l'art, la perte, les identités fluides. « J'ai perdu un frère, moi aussi », avoua-t-il un soir, sous les étoiles artificielles des projecteurs. Pas de sang, mesdames. Ça laisse un creux. Mathieu devint mon encre inattendue, un flirt léger qui apaisait sans promettre. Nous dînions dans des bistrots de Belleville, où les saveurs épicées des diasporas se mêlaient à nos rires timides. Pourtant, les ombres persistaient, un appel de Tristan, sa voix chevrotante demandant « Juste savoir si tu vas bien ». Je raccrochais, le cœur pincé, me demandant si l'amour pouvait se recycler en amitié. Clément, lui, progressait, il avait commencé une thérapie de groupe à Lyon, entouré d'hommes comme lui, tardivement out. C'est libérateur, Lucien. Comme respirer après des années sous l'eau. Sa voix portait une joie neuve, teintée de culpabilité. Nous planifions une visite d'Élise à Paris, un week-end pour recréer des souvenirs. La vie, capricieuse, imposa son twist lors d'une exposition au Centre Pompidou. J'y allais seul, cherchant l'inspiration dans les installations contemporaines, ces chaos organisés qui reflétaient mon âme. Et là,
au milieu d'une vidéo projection sur l'identité queer, je le vis, Tristan, plus mince, les traits creusés, en conversation animée avec un collectionneur. Nos yeux se croisèrent, et le temps suspendit son vol. Il s'approcha, hésitant. Lucien. Tu es rayonnant. Rayonnant? Ou simplement survivant? Nous parlâmes, maladroits, des banalités d'abord le travail, le temps puis des abysses. Je suis désolé. Vraiment. Clément et moi. C'était une erreur de jeunesse éternelle. Je hochai la tête, sentant la vieille colère fondre comme neige au soleil. Et maintenant, demandai-je. Il sourit tristement. Je cherche. Toi aussi, on dirait. Cette rencontre rouvrit les vannes. Je confiai tout à Mathieu lors d'un pique-nique improvisé sous les cerisiers du parc des Buttes-Chaumont. Il fait partie de moi, encore. Comme une cicatrice. Mathieu, avec sa sagesse d'artiste, dessina un croquis sur le champ, moi, debout sur un pont brisé, reliant deux rives. Les cicatrices racontent les histoires, Lucien. Elles ne les effacent pas, son baiser, ce soir-là, fut le premier vrai depuis la tourmente au doux, exploratoire, sans les chaînes du passé. Pourtant, le doute s'insinua, étais-je prêt? Ou rebondissais-je simplement d'un amour à un autre, comme un funambule ivre? Clément arriva à Paris par un train bondé, Élise sur les épaules, sa valise remplie de jouets et de regrets. Nous nous retrouvâmes au Luxembourg, sous les statues antiques qui veillaient sur nos jeux d'enfants virtuels. Oncle Lucien, cria-t-elle, se jetant dans mes bras. Clément, rasé de près, portait une chemise bleu ciel qui adoucissait son regard. Merci d'être là, murmura-t-il. Le week-end fut un baume, promenade au jardin des Tuileries, glace à la crème chez Bertillon, et une soirée théâtre au théâtre du Châtelet, où une pièce sur les frères ennemis nous fit rire nerveusement. Ça nous ressemble, chuchota Clément à l'entracte. Mais la nuit, dans mon studio exigu, les fantômes revinrent. Élise endormie sur le canapé, Clément et moi partageâmes un verre de cognac, la lune filtrant à travers les rideaux. J'ai revu Tristan, avouai-je. Son visage se ferma, puis s'ouvrit. Et rien. Tout. Il est perdu, comme nous. Clément posa son verre, sa main effleurant la mienne d'un geste fraternel, purifié par le temps. On l'a tous blessé, Lucien. Moi le plus. Mais la famille. Elle se répare. Ces mots étaient un pont, fragile mais tendu. Le dimanche, alors que le soleil dardait ses rayons sur la place des Vosges, Tristan appela. Je suis en ville. Pour une expo. On peut se voir? J'hésitais, regardais Clément qui hochait la tête. Viens. Pour clore le chapitre. Nous nous retrouvâmes dans un café du Marais, les trois, comme des conspirateurs usés. L'air crépitait de non-dits, mais nous parlâmes, des excuses, des pardons murmurés, des rires forcés sur les souvenirs communs. Vous êtes mes deux moitiés, dit Tristan, les yeux humides. Désolé d'avoir tout mélangé. Clément serra sa main, brièvement. On avance. Ensemble, mais séparés. Ce soir-là, de retour avec Mathieu pour un dîner improvisé, je sentis un shift, la légèreté d'un cœur allégé. Nous dansâmes dans la cuisine minuscule, au son d'un vieux disque d'Édith Piaf, et pour la première fois, j'embrassai l'avenir sans regarder en arrière. Clément repartit avec Élise, promettant des visites plus fréquentes. Lyon n'est pas si loin, dit-il. Et Tristan? Il envoya un message, sois heureux. Tu le mérites. L'été arriva, torride et libérateur, transformant Paris en un four sensuel. Mon projet au centre LGBTQ+ avançait, et avec lui, une communauté nouvelle, des ateliers, des débats, des histoires partagées autour de vin rosé. Mathieu et moi, nous nous laissions porter, sans étiquette, un amour naissant, frais comme une brise de la Manche. Clément, divorcé officiellement, explorait sa nouvelle vie, des dates timides, une garde partagée d'Élise, une paix intérieure qu'il me décrivait dans des lettres hebdomadaires. Je suis enfin moi, petit frère. Grâce à toi. Pourtant, le destin, ce farceur français, réservait un dernier rebondissement. Lors d'une marche des fiertés, multicolore et bruyante, je revis Tristan en flottant sur un char, micro en main, militant pour une cause qui nous avait unis jadis. Nos regards se croisèrent au milieu de la foule, et il sauta, courant vers moi. Lucien. Nous nous embrassâmes sur les joues, fraternels. Regarde-nous, dit-il, riant. Des survivants.
À ses côtés, un jeune homme au dreadlock, son nouveau chapitre. Je souris, sentant Mathieu à ma droite, Clément venu de Lyon à ma gauche, Élise sur ses épaules agitant un arc-en-ciel. La parade défila, bannière au vent, et je marchais au rythme de ce cœur humain, le cœur gonflé. La trahison avait été un ouragan, mais il avait balayé les illusions, laissant place à une vérité nue. L'amour, qu'il soit fraternel ou romantique, est un art de reconstruction. Paris, ma ville, m'avait vu tomber et me relever, ces lumières éternelles témoins de ma résilience. Et dans ce flot de couleurs, je sus, la session fermée en silence n'était pas une fin, mais une ouverture vers l'inconnu, doux et infini. L'automne revint, drapant Paris d'un manteau roux et or, comme pour célébrer les métamorphoses intimes. Mon studio au canal Saint-Martin s'était peuplé, des esquisses de Mathieu accrochées au mur, des livres de poésie de Baudelaire empilés près du lit, et les échos d'Élise lors de ses visites sporadiques. Clément avait pris l'habitude de descendre plus souvent, prétextant des conférences juridiques, mais je savais, c'était notre lien qu'il venait retisser, fil par fil. Lyon me manque, mais toi plus, avouait-il lors de nos promenades au Père-Lachaise, parmi les tombes de Proust et Oscar Wilde, ces âmes rebelles qui nous rappelaient que l'amour défie les normes. Mathieu et moi, nous naviguions en eau calme, explorant les recoins de nos désirs sans la hâte des passions passées. Il peignait des portraits de moi au nu, parfois, dans la lumière tamisée de l'atelier qu'il louait à Montreuil, capturant non seulement mon corps, mais les ombres de mon âme. Tu as des yeux qui racontent des tempêtes, murmurait-il, le pinceau en suspens. Ces moments étaient thérapeutiques, un baume sur les cicatrices laissées par Tristan. Pourtant, ce dernier n'était pas effacé, il m'écrivait occasionnellement, des nouvelles de sa galerie à Bordeaux, des invitations à des vernissages que je déclinais poliment. Pas encore prêt, répondais-je, sentant le piquant d'une nostalgie résiduelle. Un événement inattendu secoua cette quiétude, l'anniversaire de Clément, 40 ans, célébré dans une salle privée du restaurant l'Ami Louis, ce bastion de la gastronomie parisienne où les steaks frites côtoient les confessions. J'avais insisté pour inviter Tristan, pour guérir les plaies à vif, plaidais-je. Clément accepta, stoïque, sa nouvelle coupe courte accentuant ses traits ciselés. Sophie fut là aussi, Élise sur les genoux, un geste de coparentalité mature qui força l'admiration. La soirée commença tendue, regard fuyant, toast maladroit au renouveau. Puis, l'alcool aidant, les langues se délièrent. Tristan, élégant dans un costume slim, leva son verre à Clément, qui m'a appris que l'amour n'est pas possession, mais libération. Le silence suivit, lourd, puis Clément répondit, et à Lucien, le vrai héros de cette histoire tordue. Sans toi, je serais encore dans le noir. Élise, innocente, brisa la glace en réclamant une danse, et bientôt nous rions, un cercle improbable autour de la table, évoquant des anecdotes légères, le voyage à Rome où Tristan avait perdu son passeport, la fois où Clément m'avait porté sur son dos lors d'une randonnée dans les Alpes. Pour la première fois, la trahison devint un chapitre, non le livre entier. Plus tard, seul avec Clément sur le balcon surplombant l'opéra, il confia, j'ai rencontré quelqu'un. Un professeur d'histoire, discret, gentil. Mon cœur se serra aux jalousies irrationnelles. Non, joie pour lui, mêlée à un vide personnel. Et toi, avec Mathieu, demanda-t-il. C'est vrai. Profond. Mais différent de ce que j'avais avec Tristan. Plus. Égal. De retour à Paris, cette soirée propulsa ma relation avec Mathieu vers un engagement doux. Nous décidâmes de voyager, un week-end à Deauville, sur la côte fleurie, où les vagues de la Manche léchaient les galets comme des promesses chuchotées. Là, dans une chambre d'hôtel art déco face à l'océan, nous parlâmes de futurs repas de mariage hâtifs, mais de vie entremêlée, de galeries communes peut-être, d'un appartement plus grand près du parc Monceau. Je ne veux pas te posséder, Lucien, dit-il, ses doigts traçant des motifs sur ma peau. Juste être là. Ces mots, si simples, guérissaient les échos de la possession tristanienne. Pourtant, le passé ressurgit sous forme d'une lettre manuscrite de Tristan, glissée sous ma porte un matin pluvieux. Lucien, je pars pour New York. Une opportunité galerie. Mais avant, je dois te dire, je n'ai jamais cessé de t'aimer. Pas comme un frère, pas comme un amant volé. Comme l'homme qui m'a sauvé. Pardonne-moi d'avoir tout brisé. Les larmes coulèrent, non de douleur, mais de libération. Je répondis par un appel, bonne chance, Tristan. Et merci. Pour les beaux souvenirs, aussi. C'était la clôture, élégante, à la française. Clément, encouragé par sa nouvelle romance,
proposa une réunion familiale élargie, un dîner à Lyon avec son professeur, Marc, un homme aux lunettes rondes et au rire contagieux. J'y allais avec Mathieu, nerveux comme un adolescent. La maison de Clément, autrefois un nid conjugal, bourdonnait maintenant d'une énergie neuve, Élise courant partout, Sophie arrivant avec des gâteaux, un équilibre précaire mais fonctionnel. Marc s'intégra sans effort, racontant des anecdotes sur les révolutions françaises avec une passion qui fit briller les yeux de Clément. Il me voit vraiment, me glissa mon frère plus tard, dans la cuisine. Comme tu me vois, toi. Ce dîner fut un pivot, pour la première fois, je sentis la famille se reformer, non en ligne droite, mais en courbe généreuse, incluant les courbures de nos identités queer. Sophie et moi parlâmes en aparté, sa franchise me surprenant. J'ai su pour Clément depuis des années. Mais l'amour, c'est choisir de rester pour Élise. Pas pour une illusion. Sa force m'inspira, et je l'embrassai sur la joue, reconnaissant. De retour à Paris, l'hiver s'installa, féerique avec ses marchés de Noël le long des Champs-Élysées. Mathieu et moi décorâmes notre studio d'une guirlande minimaliste, et invitâmes Clément et Marc pour un réveillon intime. Tristan envoya une carte postale de Manhattan, skyline enneigée, message laconique, joyeux Noël. Pense à toi. Je la punaisai au mur, parmi les croquis, un rappel que les chapitres se ferment pour en ouvrir d'autres. Le nouvel an nous trouva sur les toits de Montmartre, bulle de champagne à la main, feu d'artifice illuminant le Sacré-Cœur. Clément, un peu éméché, serra Mathieu dans ses bras, prends soin de lui. Il est précieux. Marc rit, et nous trinquâmes à l'année nouvelle. Dans ce moment, je vis le tableau complet, frères unis, amours assumés, un passé transmuté en sagesse. La trahison, ce poignard initial, n'était plus qu'une ombre bienveillante, enseignant que l'amour véritable fraternel, romantique fleurit dans le pardon. Et tandis que minuit sonnait, Mathieu m'embrassa sous la neige fine, je sus que la session fermée en silence avait été le meilleur choix, non une fuite, mais un appel à la vie, plus vaste, plus vrai. Paris, éternelle amante, approuvait de ses lumières clignotantes. Le printemps 2026 éclosit avec une douceur insolente, transformant les boulevards parisiens en allées de cerisiers en fleurs, pétales roses dansant comme des confettis de renaissance. Mon centre communautaire LGBTQ+ ouvrait enfin ses portes dans le 11e, un bâtiment aux lignes épurées que j'avais conçu comme un refuge, espaces ouverts pour les ateliers, jardins intérieurs pour les confidences, une bibliothèque dédiée aux voix marginalisées. L'inauguration fut un triomphe modeste, discours d'Henri, ruban coupé par des militants, et une foule joyeuse sirotant du kir au citron. Clément était là, Marc à son bras, Élise brandissant un ballon arc-en-ciel. « C'est ton chef-d'œuvre, petit frère » murmura-t-il, fier. Mathieu, quant à lui, exposait une série de portraits inspirés de notre histoire anonyme, mais évocateurs de guérison. Tristan, de son exil new-yorkais, envoya un bouquet virtuel, fier de toi. Ça sent le nouveau départ. Ces mots, autrefois empoisonnés, sonnaient maintenant comme une bénédiction distante. Notre correspondance s'était muée en échanges sporadiques, des nouvelles d'expositions et de voyages, un fil ténu reliant nos vies divergentes. Il avait rencontré quelqu'un, un curateur américain au tempérament de feu, et je me surpris à me réjouir pour lui. L'amour, après tout, est contagieux quand on l'a dompté. Avec Mathieu, notre relation s'approfondissait, passant du flirt aux engagements quotidiens, brunch au café de Flore, où nous disséquions les menus comme des poèmes, escapades à Giverny, suivant les pas de Monet pour peindre nos propres impressions. Pourtant, une ombre planait, Clément m'annonça, lors d'un appel dominical, qu'il envisageait de déménager à Paris. Marc a une opportunité ici, à la Sorbonne. Et Élise. Elle adore la ville. Mon cœur sauta, joie de la proximité, mais un pincement irrationnel, vestige de la trahison. Et nous, demandai-je. Il rit doucement. Nous sommes solides, Lucien. Plus que jamais. L'été apporta son lot de défis. Sophie, dans un geste de générosité inattendue, proposa une colocation pour Élise, un appartement hybride où frère et ex-épouse pourraient partager la petite. Clément accepta, et bientôt Lyon devint un souvenir, remplacé par un bail dans le 5e arrondissement, près du Panthéon. J'aidai au carton, déballant non seulement des meubles, mais des fragments de passé, une photo de nous trois, Tristan inclus, lors d'un pique-nique à Versailles, figé dans un bonheur illusoire. On garde, demanda Clément, hésitant. Oui. Pour se rappeler qu'on a survécu. Mathieu et moi décidâmes, dans la foulée, de cohabiter, un appartement haussmannien rue de Rivoli, avec vue sur les Tuileries,
un compromis entre son chaos artistique et mon ordre architectural. L'installation fut chaotique aux toiles contre plans, rire contre jurons, mais libératrice. Notre première nuit, enlacés sur un matelas au sol, nous parlâmes d'enfants, pas les nôtres, mais peut-être l'adoption, un jour, quand les cicatrices seraient foulies effacées. Avec toi, tout semble possible, souffla Théil. Clément s'installa, et la ville sembla se resserrer autour de nous, un cocon familial recomposé. Dîners hebdomadaires devinrent rituels, Marc cuisinant des ratatouilles provençales, Élise réclamant des histoires de « l'oncle qui a un pont dans son bureau », référence à mes plans, Sophie rejoignant parfois avec son nouveau partenaire, un musicien de jazz. Tristan, lors d'une visite professionnelle, fut invité à un test pour nos nerfs. Le repas, aux petits zinc, fut tendu au début, regards croisés, silence chargé. Puis, l'humour de Marc brisa la glace, et nous rîmes de nos erreurs passées, toasta, l'amour qui nous a tous rendus plus sages. Tristan serra ma main à la fin, tu as construit quelque chose de beau, Lucien. Et je crus, pour la première fois, que c'était vrai. Pourtant, un conflit latent surgit, Élise, sensible comme un sismographe, commença à poser des questions. Pourquoi papa et Marc dorment ensemble, et pas avec maman? Clément, paniqué, m'appela en pleine nuit. Je ne sais pas comment expliquer. Nous passâmes l'aube à brainstormer, optant pour la vérité simple, l'amour prend différentes formes, ma chérie. Comme les fleurs dans le jardin. Elle accepta, avec la logique enfantine, mais cela nous força à confronter nos propres peurs, et si la trahison avait semé des graines de doute éternel? Mon propre doute éclata lors d'une exposition solo de Mathieu à la Galerie 2. Tristan, revenu pour un mois à Paris. Voir leurs œuvres côte à côte ou les abstractions passionnées de l'un, les portraits introspectifs de l'autre raviva des jalousies enfouies. C'est dur, de te voir avec lui, avouai-je à Mathieu après, lors d'une dispute orageuse sous la pluie de Bastille. Il pleura, rare pour lui. Et si c'était moi, le Rebund? La question me transperça. Nous passâmes la nuit à nous disputer, puis à nous réconcilier, corps et âme entrelacés, promettant une thérapie de couple. On est humain, Lucien. Pas parfait. Clément, témoin de ma tourmente, organisa une escapade, un week-end dans la Loire, château et vignoble, frères seulement. Là, au milieu des tourelles de Chenonceau, nous revivions notre enfance fantasmée aux courses dans les jardins, confidence au clair de lune. J'ai peur de tout gâcher à nouveau, avoua-t-il, un verre de Chinon à la main. Marc est bien, mais... Et si? Je posai ma main sur son épaule, inversant les rôles. Tu n'es plus seul, grand frère. On affronte ensemble. Ce geste scella notre pacte, plus de secrets, plus de silence destructeur. L'automne ramena Sophie dans le giron, pour un atelier parental sur l'éducation queer. Nous y allâmes tous, un quatuor improbable écoutant des experts disséquer les familles recomposées. La trahison n'est pas une fin, mais un pivot, dit la conférencière. Ces mots résonnèrent, et ce soir-là, autour d'un apéro improvisé, nous partageâmes nos blessures, Sophie sur le mensonge de Clément, moi sur le triangle, Tristan invité par surprise sur sa solitude new-yorkaise. Les larmes coulèrent, puis les rires, un cercle de guérison. Noël approcha, et nous optâmes pour une tradition nouvelle, un voyage à Provence, louant une masse provençale près d'Aix-en-Provence, là où nos parents nous emmenaient jadis. Élise découvrit la lavande endormie, Marc raconta des légendes locales, Mathieu croqua des paysages. Tristan déclina l'invitation, respectueux de l'espace, mais envoya un cadeau, un tableau de sa main, nous trois frères d'adoption sous un ciel étoilé. Pour les liens qui durent, nota Théil. Autour du feu de cheminée, chant et muldwine, je sentis la complétude, famille élargie, amour solide, un passé honoré sans le porter. La trahison initiale, ce message fatal, n'était plus qu'une anecdote, un hook dans le roman de nos vies. Et tandis que minuit sonnait, toast levé, je sus que fermer la session en silence avait été l'acte le plus courageux, un choix pour la lumière, éternelle. L'année 2027 s'ouvrit sur une Paris en effervescence, la ville se préparant à ses Jeux Olympiques comme une amante se parant pour un bal masqué. Mon centre communautaire devint un hub vibrant, atelier sur l'identité, projection de films queer, et même un partenariat avec la galerie de Tristan pour une expo transatlantique. Mathieu et moi, maintenant fiancés dans l'intimité où une bague simple en argent gravée d'un pont, symbole de nos connexions, nous laissions porter par ce flux. Mariage, demanda-t-il un matin, café en main, vue sur la Seine depuis notre balcon. Je ris. Pas de hâte. Juste nous.
Clément et Marc officialisèrent leur union lors d'une cérémonie civile discrète au 4e arrondissement, Élise portant les alliances sur un coussin de velours. Sophie fut la témoin, son sourire sincère effaçant les ombres passées. Je prononçai un discours bref, émouvant, à l'amour qui guérit les fractures. À la famille qui se choisit. Tristan, présent en invité surprise, leva son verre depuis le fond de la salle, un clin d'œil complice. Plus tard, lors du brunch au pain quotidien, il me glissa « Tu as toujours été le plus fort, Lucien ». Sa présence, désormais amicale, était un chapitre clos avec grâce. L'été olympique transforma Paris en un carnaval global, athlètes toniques sous l'Arc de Triomphe, foule multicolore aux abords du Stade de France. Nous, le clan recomposé, assistâmes à la cérémonie d'ouverture depuis les quais, Élise sur les épaules de Clément, Mathieu dessinant frénétiquement, Marc analysant les symboles historiques. « Regardez-nous » dis-je à Clément, nos mains liées comme jadis. De la trahison au triomphe. Il hocha la tête, ému. Grâce à ton silence initial. Ce geste. Il nous a sauvés. Un incident mineur testa notre résilience, Élise, curieuse, trouva une vieille photo de Tristan et Clément enlacés, vestige d'un dossier familial. « C'est quoi, ça » demanda-t-elle, innocente. Le silence tomba, puis Clément, avec calme, expliqua, une erreur d'adultes qui ont appris à mieux aimer. Elle haussa les épaules, philosophe, tant que tout le monde est heureux. Sa sagesse nous désarma, rappelant que les enfants portent la mémoire sans le fardeau. À l'automne, un nouveau chapitre s'ouvrit pour moi, l'adoption d'un chat errant, un félin gris aux yeux verts comme ceux de Tristan, que nous nommâmes Écho des passés, mes compagnons du présent. Mathieu rit, notre premier enfant poilu. Et bientôt, des discussions sérieuses sur l'adoption humaine émergèrent, des rêves d'agrandir la famille. Clément, père modèle, nous conseilla, c'est le plus beau chaos. Noël revint, dans notre masse provençale rituelle, agrandi par l'arrivée de Sophie et son jazzman, dont les solos improvisés animaient les soirées. Tristan, de passage en Europe, nous rejoignit pour un jour, apportant des cadeaux new-yorkais, livres d'art, chocolat de Dylan. Autour de la table, contes et vin, nous étions une tapisserie humaine, frères de sang, d'amour, de choix. À Lucien, porta Clément, qui a fermé la porte pour ouvrir le monde. Les rires fusèrent, larmes joyeuses. L'hiver s'adoucit en une promesse printanière. Debout sur le pont des Arts, cadenas brisé depuis les ordonnances municipales mais cœurs intacts, je regardais la Seine couler, éternelle. Mathieu à ma droite, Clément à ma gauche, Élise jetant des miettes aux pigeons. Tristan, distant mais présent dans mes pensées, symbolisait la leçon, l'amour trahi pour mieux enseigner le vrai. La ville, témoin muet, scintillait. Et moi, Lucien Moreau, j'avais transformé le poignard en plume, écrivant non une fin biographique, mais un continuum humain. Le message de minuit, ce hook fatal, n'était plus qu'un prologue. La vie, romantique et dramatique, continuait en français, en couleur, en amour infini.